Украина емайжилері Луганск ve Донецк вилаятlarında 10 кереден зияде душман ұжымына ұрып қайтарды. Баштапта хабар еткенлеріне көре рашистлер геже күндіз ұжымге кечіп бар силасынен атеш ача. Esas күчлеріні Бахмут ve Авдеевка шehirlerinin ұжымына сарф етелер. Ама шehir емайжилері рашистлерге яқшылап қаршылық еті. Жебенің бұл қысмында рашистлер бірчоқ арбелеріні құллана. Олар жебені işgal етілген Донецктен біраз ұзақлаштырмаға істей. Женебе жебе сызығында душман ұжымге кечмейіп мұдафа позицияларını пекітіп, ерлі сакинлеріні қорқудан тұта. Російські окупанти ведуть вогонь зі ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Антонівка, Зеленівка, Комишани та Музиківка Херсонської області. В порушення норм міжнародного гуманітарного права, законів та звичаїв ведення війни російські окупаційні війська, зокрема у населеному пункті Стрілкове Генічеського району на Херсонщині, на території бази відпочинку облаштували катівню, де утримують та піддають тортурам громадян України. Русиялер işgalci оларына yok etmek керек. Санкидерсін боле сөздері үшін Керечтан işgalcileri mahkemesi Кезлевден матросыны 1 yılға mahkum etken. İşgalciler tarqatқан хаберге көре Кереч лиманында тұрған gemide çalışқан матрос Озен адашларыны рус арбелеріні өлдірмеге чағырған екенміш. İşgalcilerine tutulған iş çatında yerleştirген videoda çulatkan. Анда Украина арбелері рус işgalcilerini esir түшмеге çağırganlarını көрмек мүмкін. Мабусының ады шымдылық гізлене. Ама işgalciler er zaman Украина арбелеріне қол тұтқан Қырым сакинлері tutulmasa hakkında esabat бермеге devam etti. Қырым прокуратурасы украиналы журналист Радио Свободаның штаттан тыш мұхбирі Владислав Есипенко азапларға чектірілігі ve қанусыз апске алынуы бойынша işgal етілген Қырымда çalışқан Русияның ФСБ хадиміне шеклену филан етті. Шекленгеннің әрекеті Женкнің қанун ve әдетлері бозылуы кібі танылы. Тамам бұл ФСБ хадимі 2021 сенесі март айында Украин журналистіні Анғара көйі янында тұтты. Санкидерсін Есипенканың машинасында патлайжалы тапылған. Журналистіні тұты бақштарайға алып кетіп, оны мағазға ташлағанлар. Sonra рашистлер Есипенканы уйдырылған дава черчевесінде 5 yılға mahkum etті. Застосовуючи фізичну силу, електричний струм та моральний тиск, правоохоронці змусили затриманого зізнатися у злочині, якого він не вчиняв, а саме у незаконному виготовленні, переробленні чи ремонті вибухових пристроїв. Також його змусили підписати заздалегідь підготовлені вказаним оперативником процесуальні документи та вказати місце розташування тайника з вибухівкою. За версією окупантів, саме там Єсипенко дістав компоненти для гранати, що ніби виявили у його автомобілі. Таким чином, підозрюваний порушив заборони, передбачені Конвенцією про захист цивільного населення під час війни 1949 року, а також порушив закони та звичаї війни. Да, 3 моста ведущих. Все подключается, все работает. Вот. Поэтому эта машинка как бы для тех мест, где она предназначена, будет выполнять свои функции как положено. Номан Челебежихан адна ротанын механик тақмады ұлған аты жаскері юк маштаны тешкіре. Біраздан о жебеге yollanılacak. Bu kamazını Қырым татар бөлігінің аскерлері топланған ярдым парасына алды. Пара топlanmasında jurnalistler iştirak etті. Rusiya büyük cenk başlatkanından berili Ukraynada çalışkan Amerikalı Sara Эштон Чирилла ve ATR телеканалının baş müdür muavini Айдар Муждабаев iştirak etkenler. Можливість придбати ці автівки для нашого підрозділу була завдяки донатам, суспільним донатам, завдяки активності наших журналістів, зокрема Айдара Муждабаєва. Тобто за спільний кошт було придбано
І зараз ми разом з нашими колегами, з побратимами з нашого підрозділу 241-ї бригади кримськотатарського підрозділу імені Номановича Піджихана намагаємося довести їх до належного технічного стану, бо незабаром вони вирушатимуть в зону бойових дій, де будуть виконувати бойові задачі. Топланған ярдымға газ 66 машинасы да алынды. Машиналар Литваниядан кетірілді. Оларанда консервацияда болуна екен. Шымды оларына Киев жеварында олған машина тамерлев мерkezінде тамерлеп жебеге азырлайлар. Ми допомагаємо нашим Збройним силам України. Це, по-перше, в цій бригаді є наш давній знайомий, який просто запитав, є така можливість? Звичайно, є така можливість. Ми їм допомагаємо. Зараз ми разом з побратимами і з хлопцями, місцевими майстрами доводимо до технічного певного ладу цю автівку. Хотілося б подякувати всім донаторам, зокрема донаторам САРи, які докладають зусиль для те, щоб у нас були фінансові можливості забезпечити наш підрозділ необхідними транспортними засобами. Дякую вам. Ракета-пилотсыз учуcu aletler ve uydular vasıtasından geçirilgen Zemanivijen olsa bile adiyik maşinaları da pek gerektir. Olarına cebege arbeler, silah yedekleri, yakarlık ve tibbi yardım taşılması için kullanırlar. Amerikanın arbi ekspertleri kaydetkenine göre raşistlerinin tamam arbi yük maşinaları yok etilgeninden sebep onların logistik yolları ve teminlenivi bozuldu. Harbilerimizge düşmanını daha semirli yok etmek için daha böyle maşinalar zarur. Tahminen daha 17 maşina gerektir. Onun için Nomanchilevich kanadına batalyon harbileri için para toplav aksiyası devam etti. Tehlikersizlik ve cenk vaqtında nezaret altında Odessadaki Sonechka Balayeva'nın 34 şigirtini muassasa xadimleri ve kimlerinden beraber Türkiye'ye tahliye ettiler. Tahliye etilgenlerinin en küçüğü Sashko 10 aylık, Dari 1,5 yaşını toldurdu. O Odessa'dan değil Lugansk vilayetinde olgan Antratset şehrinden. Ana babası cenkten sebep onu Balayev'ine vermege mecbur olgan. Tahliyeden son terbiyecilerge bayağı kolayca olacak. Çünkü bir ava tehlikesi signal yangırağana vakit ballarla beraber mağazga düşmege mecbur ediler. Bu ballar ayrı dikkat layıktır. Ballarga yardım aleyhasını Ukrayna prezidentinin umur arkadaşı Olena Zelenska ve Türkiye prezidentinin apayı Emine Erdoğan tesis etti. NATO'nun Parlamentler Asambleyası Madrid'de geçirilgen sammitten son rezolüsiya kabul etti. Rezolüsiya maddelerinin birinde alyans azalarına yarımada işgalden azat etilmesi maksadından teşkil etilgen Halkara Kırım platforması işine ve Parlamentler Sammitine kol tutma çağırıvı var. Bunu Ukrayna prezidentinin Kırım'daki daimi temsilciliginde haber ettiler. Temsilcilikte kaydetkenlerine göre bu rezolüsiya NATO azaları olgan bir devletinin parlament ve hükümetlerine yollanılacak. Ukrayna heyetinin teşebbüsü ile PSK'ga Ukrayna'ga yardım zarur olganı kadar kol tutup olması prinsipi kaydetildi. Прийняття цієї резолюції – важливий політичний крок, який відображає настрої у західних парламентських колах, а тому впливає на керівництво країн у прийнятті рішень. Також дуже тішить факт, що українська позиція щодо створення трибуналу, виплати репарацій чи визнання Росії державою-терористом поступово стає мейнстрімом на найвищих міжнародних майданчиках.